Gadaan ang sarong lalaki kan makuryente sa sarong lamayan sa Rapu-Rapu, Albay. Alas 4 nin hapon kanakaaging Domingo, Enero 19 kan mangyari ang insidente sa Purok 3 Barangay Poblasyon kung saan nagpurbaran biktima na magbugtak nin ilaw sa tolda para sa lamay kan sa iyang panugangan na lalaki na bibawian pa sa nanin buhay. Pigdara sa Rapu-Rapu District Hospital ang biktima. Alagad ipigdeklara ining dead on arrival. Bali nag-i-install po kaya sa parang extension sa ilaw. Pasiring po duman sa tolda kang tent. Kasi po may igadan po duman sa presently kalipin niya po niyan. Bali may igadan po duman na sabi po kang mga tao duman na minabot pa sa sugidan. So bali po nag-ining biktima, nag-iskusar po ini. Nag-effort po siya na malagan po ilaw po duman sa tent sa tolda na biglaan po kasi first night po duman kang papa kang kalipin niya po niyan. Okay po. So bali po accidentally dahil naman po asahan kang biktima na siya po nakuryente po kang kang hali pong wire sa receptacle na bumbilya na duman po siya nagsugpon ki extension pasiring po duman sa tulda sa tent para lagan po ki ilaw. Huli kan insidente, nagpatani ng otoridad sa publiko na itiwala na sana sa mga elektrisyan ang mga bagay na may kinaaraman sa kuryente, ngani makaiwas sa diskwido. Para po sa mga sa mga nagaano po kang kukumpunate mga wirings lalo na po ang regarding sa kuryente. Nagaano po ako na kung pwede po magpatabang po kita sa maray po na elektrisyan sa tataw po yan. Although aram ta po ang kayo alaga din po delikado pag medyo nasinalaan ta po ang ang pagkumpuni kang kuryente. Kaya po mas maray po na magkuha po kita katabang tapos sa tataw po kayning mga wiring sa kuryente. Ini po data po pigasahan baka po ma-aksidente kita or ma-kuryente kita. Data po ang iwasan ng mga aksidenteng bagay ni. Pigpapatentehan na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Danica Garcia.